O phaiwi se bono chini volunteers rok painai rwma yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorok lai di. Sa. Aboni logi ang koinai chini Honorable EM YTF ni President chini Sir Runiel no bahaino dangsa o phaiwi bono bini sinimung rwui ang volunteers rok koinai bono rwma yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorok sir ni bagwi bo. YTF ni President EM borom gwnang Runiel Debbarma bono rima yapharwi chini pandao borom yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai sir no. Aboni yagulo ang koinai chini Honorable MLA, tei chini TWF ni President, chini borom gwnang Madam Swapna no bahaino dangsa o phaiwi sinimung rwui bini sinimung rwnani bagwi ang koinai volunteers no bahaino rwmai yapharwi bono borom yapharna bagwi. TWF ni President, borom gwnang MLA, mwchangjwk Swapna Debbarma no chini pandao rimai yapharwi lamsokjago. Belai khe hambai madam no chini pandao phaimani bagwi. Aboni logi ang koinai chini Sir Mebar Kumar Jamatia, ex minister, bono bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe yapha khorwi chini sir ni bagwi. Aboni yagulo ang koinai, chini borom gwnang mwchang Sajra Debbarma, TISF ni coordinator, bono bahaino dangsa o phaiwi chini bini sinimung rwui koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Jotono pal baksa khe chini TISF ni bagwi. Amoni yagulo koinai chini Honorable MLA, chini Sir Ranjit no bahaino koinai, dangsa saka o phaiwi bini sinimung rwui sinina bagwi tei koinai volunteers no rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Aboni logi koinai chini Honorable MLA chini Sir Biswajit Koloi no bahaino dangsa o phainani bagwi koinai volunteers no rwmai yapharwi bono borom rwnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Honorable MLA chini Sir Manob no bahaino dangsa o phainani bagwi tei koinai volunteers no bono rwmai yapharwi borom yapharnani bagwi. Aboni yagulo koinai chini Sir MLA Sir Phillips, chini Sir Phillips Reang no bahaino koinai bono dangsa o phainani bagwi. Chini Honorable MLA Kanchanpur, chini Honorable Sir Sajdev. Aboni logi koinai chini Madam Nandita Debbarma Reang no bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharwi borom yapharna bagwi. Aboni pore koinai chini Honorable MLA Pathanlal Jamatia, bono bahaino koinai bini sinimung rwui bono koinai volunteers no rwmai yapharnani bagwi. Chini borom gwnangjwk Nandita Reang MLA, bono chini pandao rima yapharwi lamsojakha. Belai khe hambai. Oboni ulo chini borom gwnang MLA Pathanlal Jamatia, bono bo chini pandao rima yapharwi lamsojago. Amon loge koinai chini Honorable MDC, chini Sir Ganesh no bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwnani bagwi koinai volunteers no bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Hade chwng phan khe yapha khorok laiano tinini o pandano luajinani bagwi jotoni sei poja hornai bono tinini o pandani bagwi, aboni bagwi bono belai khe hambai tei lamsogo. Phaidi hingkha khe chini tinini tang bwtang, chini tinini program rok chwng kisa khna laiano. Chwng tabuk tongnai, chwng paikha chini inaugural session, welcome all the dignitaries. Aboni yagulo tongo chini lighting lamp and guzzling of Maharaja Bir Bikram Manikya portrait. Aboni yagulo tongo chini welcome address for plenary session by Sir Brisiketu. Aboni yagulo tongo leadership, commitment and public life. Chini abo chini Sir Mebar Kumar Jamatia. Aboni yagulo tongo Rules of Youth in Tiprasa Society by Sir Biswajit Koloi. Aboni yagulo tongo The Journey of a Common Man to a Post of CEM by chini Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia. Aboni yagulo tongo chini The Role of Tipra in Bru Accord by chini Honorable EM, chini Sir Baburanjan Reang. Aboni ulo tongo Tiprasa Women, the Flag Bearers of Greater Tipraland Movement. Abono sanai chini borom gwnangjwk MLA Swapna Debbarma. Aboni ulo tongo Young Elected Representatives and Their Responsibilities Towards People. Abono sanai borom gwnang MDC Debojit Tripura. Aboni ulo tongo Thansa, the Need of the Hour. Abono sanai chini borom gwnang Horendra Reang, tei aboni ulo Human Rights and Constitutional Rights of Tiprasas Denied for Decades, abono sanai borom gwnang Ratish Tripura. Aboni yagulo tongo Tipra, a Platform for a Common Man Through Nationalist by Sir Dhiren, Honorable MDC. Aboni yagulo tongo Resurrecting Thansa, the Mantra for Greater Tipraland by Sir S.K. Darlong. Aboni logi tongo Journey and Evolution with Tipra by Sir Hollywood Chakma. Aboni ulo Youth, YTF and its role in the Greater Tipraland Movement, abono sanai Honorable EM Mwchang Ronil Debbarma. Tei aboni ulo Greater Tipraland Movement, The Road Ahead, abono sanai chini Tipra Mothani borom gwnang President Mwchang BK Rangkhol. Aboni yagulo tongo chini tea break, after that cultural evening and dinner, hingke aboni pore next session. Phaidi hingke chwng tabuk, let's move towards another session, next program. Abono koinai chini lighting of lamps of the gathering of Maharaja Bir Bikram portrait. I would like to request Honorable chini chairman, tei chini most, our savior, our Bubagra, and all the dignitaries to come over the stage and lighting of the lamps. Chati kwthar mwswkma bisingtwi chini pandano chengwi rinai chini khachuksa borom gwnang chini party ni chairman chini Bubagrano logi rwna bagwi ang koinai chini joto narwai rokno sakao phainani bagwi. Chati kwthar bini yak kwthar bai mwswkmani bisingtwi chini pandano chengwi rwjaknai. Tei oboni logi logi o chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni mangpili o khum bogwi bono borom yapharjaknai. Ang joto borom gwnang narwai rokno chini Bubagrano logi rwui chati kwthar mwswngnani bagwi chubana bagwi ang koinai. Chati hinkhe pohor, pohor mwnakno mecheno. Pohor chwngno bwskango twiyo. Joto chayano uklogo, joto hamyano uklogo rohorwi bwskango twlango chati. Chati chwngno lama phunugo, chati chwngno phiyogwi mano. Aboni bagwino joto panda chengnani swkangno chati kwthar mwswngjago. Oboni bagwi tinini o chini pandao chati kwthar mwswngmani bisingtwi tei yak kwthar, borok kwthar rokni yak kwthar bai chati kwthar mwswngma bisingtwi tinini chini o pandano chengwi rwjaknai. Chwng jotono bachalainai je achugwi tongnai, ang jotono koijao, chwng jotono pal khe bachaui chwng yapha khoroknai, chini chati kwthar mwswngwi tongo, chini Bubagra tei bono logi rwi tongo. Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! YTF long live! TWF long live! Bubagra long live! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai borom gwnang Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo wngkha chini kwtal Tripura ni mangthong snamnai hwnjaknai. Bono tinini o pandao khum kwthar yapharwi borom yapharjago. Tai bini imang no mukthang khlai thani o chwng Tiprasarok je tabuk tongnairok tai bwskangni je bosongrok chini jotono abo kaisa khlai thai. Chwngno lam kwtal phunugwi kwlangnai, chwngno sep kwtal riwi kwlangnai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno tini chini o pandao chwng jotono borom yapharo. Tini muitu ma khlaio bini khlai thangmani samungrokno. Bini kwbangma khlai thangmani samungrokni bwthai tabukni o bosongrok chwng nugwi tongo. Oboni bagwi chwng hamari bo manwi tongo. Oboni bagwi chini Tripura o tongnai chwng Tiprasarok simiya jotono bini thani o pai phlaiya rwthai wngwi chwng ma tongnai. Chini narwairok khoroksa khoroksa khe Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangpli o khum yapharwi bono khulumung yapharwi tongo. Chwng kisa khalogwi naisinglainai. Chini tabukni o bosongrok rwng swrwngwi manwi tongmani obo bo chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani yapai bini khlaimung aboni mari chwng manwi tongo. Tabuk chini Tripurani simi chwng birkhung bai birwi phatar hao kwlaisa khe thangwi manmani, obo bo bini khlaimungni yapai, oborok chwng manwi tongo. Abono karwibo teibo kwbangma chini o Tripurano kwtal mangpili rwthani o bini uansukmung kuthuk tai uansukmung hakchal, naharmung hakchal, aboni bwthai chini Tripurani joto bororok tabukbo manwi tongo, bwskangni bosongrokbo abono manwi tongnai. Oboni bagwi haino hai khursathai kwlaio tinini o salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurno chwng tai chini Tiprasarok, Tripura o tongnairok chwng kusung kusungno chwng bini thani o rwthai wngwi ma tongnai. Bono tinini o salo borom yapharo. Hambai, chwng chini narwairok khum yapharwi tongkho. Phaidi hwnkha khe, chini kwcharo chini narwai okrajwk tei okra phai sokphaikha. Bongno bahaino chwng borom yapharlai phinai. Ang koinai chini honorable EM, chini honorable EM, chini madam Dolly no bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwui koinai volunteers rokno bono rwmai yapharwi borom nani bagwi. Koinai volunteers rokno rwmai yapharwi borom nani bagwi. Aboni logi koinai chini honorable MLA, chini sir Paul Dangsu no bahaino dangsa o phaiwi bini sinimung rwnani bagwi. Koinai volunteers rokno bahaino rwmai yapharwi bono borom khainani bagwi. Aboni yagulo ang koinai chwng jotono chini program chengnani sai swkang chini national anthem bai chwng chini program chengnai. Bongno chwng sinimung pai hwnkhe chini national anthem rwlainai. Jotono pal khe yapha khorok. Chini Sir Paul Dangsu, koinai chini volunteers rokno bahaino bono rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Phaidi, chini program changnani sai swkang, chwng national anthem bai chini program no changlainai, koinai joto warriors rokno bachanani bagwi. Ang koinai joto ayang uklogo tongnai rok, chini syndicate o tongnai rokno bahaino bachanani bagwi, chini national anthem bai chwng changnai chini tinini program no. Sajra, ready? अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे। गाहे तव जय गाथा, जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। Belaino hambai, jotono chwng achuklainai. Now, I would like to call over the stage Sir Mebar Kumar Jamatia for his welcome speech. Tabuk chini borom gwnang ex MLA, ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no lamsokmung kok narwknani bagwi koijao. O jorano bono yaphar rwjago. Jotono dibor kaham. Good afternoon to everybody. Tini chwng Tipra Motha Party ni puila plenary session khai tongo. O plenary session ni chini khorokdok chini o pandani twiphang chairman chini BK Rangkhol, Gori Shankar Reang, tei ang jotono bumung khuliya. Bono puila hambai ma rwgo. Boni loge loge chini most beloved, sobcheye chini khachuksa, chini young dynamic leader, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarmano ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rwgo. Tei boni loge loge chini joto senior leader, chini LOP, borok gwnang Animesh Debbarma, joto chini borok gwnang MLA, tei chini ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, tei joto chini phai manta phai chini okrarok, senior leader rokno ang paiphlaiya hambai ma rwnai, khulumnai, chini Tipra Mothani wngwi, tei ani bektigotoni wngwi. Teibo chini hachal sampaini phainai, sara Tripura rajyoni chini phainai, chini Tipra Motha party no hamjaknai, chini bubagrano hamjaknai, chini warrior, chini khachuksa takhuk bukhurno Tipra Mothani wngwi, bubagrani wngwi ang paiphlaiya hambai khakchangma yapharo. Chwngno bubagra saka, all Tipra Motha are warrior. Onek borok saimaya na, warrior ni ortho tamo? Warrior sabono hin? Warrior ni meaning ortho belai kotor. Warrior mane chwng kiriya, chwng hano hamjaknai, dophano hamjaknai, obono hwno warrior. Saosis gwnang, kebono kiriya, kebono lachiya, dophani bagwi, hani bagwi samung khainai, thwi rinai, abono hino warrior. Tar mane chwng jotto Tipra Mothani chini volunteer, neta, supporter rok chini hani bagwi, dophani bagwi chwng warrior. Tini chwng belai khe kapal kaham. We are most lucky people in this world. Tangwi chini khud bubagra, hani nokphang, hani malik, chwngno bo netri rwi tongo, chwngno bo twidul tongo. Boni leadership ni under o chwng Tiprasarok thansani mario chwng Tipra Motha khai tongo. Boni bagwi chwng belai khe kapal kaham. Chini borok rok chwng jesemani kosto manthung, dukho manthung, kintu the last but not the least omo hai. Chwng thwina nai tongphuru, chwng kwmana nai tongphuru, chwng oroi poroi wng tongphuru, chini bubagra chwngno phai khosa phaikha. Chini bang bo samung khai phaikha. Bo chini kapal kotor. Bo chini lucky chwng, chwng kapal kaham. Chwng bubagra manmani bagwi. Boni bagwi ang khakago chini warrior rok, Tipra Mothani warrior rok, belai srangjak, khatungjak, tongthokjak. Chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Norok saimano Tipra Motha matro 2 bosor wngkha. 2 bosor bisingo onek samung chwng agokha. Chini itihas laibumago ang nukya kho kamse kom. Chini Tipra Motha party hai, je sringkhola party, aswk aswk thansani mari, hamjakmani mari, chwng 2 bosor mathao chwng phunuk rikha. Omo Tripura laibumago kusung kusung, jug jug, o laibuma history abo record tongnai. 2 bosor bisingo chwng tinjon, sorry, 13 jon MLA chwng mankha. Tabo chwng Bidhan Sabhani opposition party, second largest party in Tripura. Chini ADC o chini sorkar tongo. 17 jon chini MDC tongo. Matro 2 bosor. Tar mane chwng saimano chini borok rok, joto sikkito somaj, buddhijibi, kormochari, sikla, chhatro, jottono tabuk saimano. Chini Tipra Motha party chwng agoi tongo. Thansani mario chwng agoi tongo. Chini bubagrani netritwe, boni leadership o chwng jottono chwng thansa. Chwng chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Chwng kebono uanama kwrwi, chwng kebono kiriya. Boni bagwi ang ani jibonni kisa kahini ma sanai. Ang khoroksa khwk kwrwini chwrai. Ang khwk dukho khe porego. Ani jibono ang onek struggle khlaikha. Ani jibon kahini sakhe muktwi phainai. Ang onek bukto bugi wngkha. Kintu ani lucky tamo, ani kapal kaham. Ang chwraini simi, ang jokhon class 8 pore phro, ang class 8 pore phro simino ang bubagra bai sinilaigo. Boni bupha bai ang sinilaigo. Chini Maharaj Kirit Bikram Kishore bai ang sinilaigo. Boni buma Maharani Bibhuti bai ang sinilaigo. Ang class 8 pori phuru. Abo ani kapal kaham. Ang onek sahajyo makha borokni thani o. Ani dukho kosto, ani birman phano borok ano chubakha. Ano chini Maharani Bihu Devi, boni bwsa hai khe nugo. Chini Maharaj Bupha Kirit Bikram, ano bwswk hamjak. Ang thang bo mai charwk, bono thang mai charwgo. Nangkhe bo rang khe ano rigo. Obo ani kapal kaham. Boni bagwi chini Raj poribar ni borok rok kwbangma chesta khlai kha chini hammari ni bagwi. Chini Kirit Bikram waisa ano kok sago. Ang bono swngo, "Maharaj, nwng tang Tripura phaiya. Besi bo nwng tang Kolkata mang, Shillong mang tong, Kolkata mang tong," ang ekdin bono swngkha. Aphuru bo kwthang tongkho. Bo ano sago, "Mebar, ang mukti kwlai o," hinwi sago. Tabuk gonotantro jug. Ang kuno montri ya, kuno mukhyamantri ya. Ano bui phai sapai baio, rang sapaio, hai sapaio, chakri sapaio. Ang romai ang dukho nango. Aboni bagwi ang maje maje bwkha dukho nango, ang Tripura phaiya. Ani borokno ang nugo, hajar hajar bekar, gorib mai machaya. Kintu ang mukti kwlaio, ang kunu khlai maya. Gonotantro o ani kunu power kwrwi. Nosok ano bubagra hinwi kai tongo, songwi tongo. Kintu ang nini ichha mote ang samung khlai maya. Ang nono puron khe rimai hinbo ano waisa sao. Dukho nangwi bo sao. Boni poribaro onek boro kosto mankha. Boni bagwi ang tini ani bwkha pok maya. Ang prai 30-40 bosor swkang borok nukjak, ang sijak. Boni bupha Kirit Bikram, bwswk borok kaham, bwswk borok simple, bwswk maya gwnang, bwswk udar mai, ang mokol bai nukha. Boni bang takhuk bukharok, chwng onek bukto bugi wngkha. Chwng kwbangma party khai laikha. Kisa kusu chwng mankha. Chwng bono gorbo ma khlainai. Ang khud Bikarang kholo bar bar ma sago. Ang boni satro. Chwng puila Bikarang no boni satro ang. Bo ani master. Bo tini chwngno boni dukho khaimani bagwi bo bolong thangwi silai twiwi bo chwngno tinta seat rikha. Chwng bono muitu ma mannai. Boni pore o chini TUJS andolon khaiwi kwbangma chwng bo dukho mankha, danga nangkha, asi danga. Onek borok asi danga asai khona, ang aphuru sikla. Bwswk asi danga abo chwng dukho mankha. Especially Teliamura o, ang Teliamura ni chwrai. Nok saimera pura Teliamura town, a sorok, petrol pump rok, jotto Jamatia jaga tongmani. Ang aro ator chwng kwrwi kha. Bwswk dukho mankha asi danga o chwng borok rok. Je borok town tongnai rok, chwng tongmaliya. Boni pore o TUJS ni andolon bai, TSF ni andolon bai, tei TNV ni andolon bai, borok baidho wngwi songbidhan songsodhon khlaiwi chwngno borok district council ma rikha. Chwng mannani kwrwi a jaga, songbidhan kwrwi. Khe borok songbidhan chwng ma khlaikha. Chu Tiprani bagwi. Abo kom kothai ta bukhurok, nok sai manglak. Chu Tiprani bagwi borok parliament bill pass ma khlaikha. O Tiprasarokno ka Sixth Schedule phano borok mari sinai. Chwngno borok ADC bag rikha. 1984-85. Kintu chwng sai mankha, chini okra uansukmani, ang tabuk chwng muitu ma khainai, chini Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, chini Horna Debbarma tongkho, Bikarang Kho tongkho, tei kwbangma neta bumung khuliya, borok bwswk kosto khlaikha, 18 bosor borok chuba khlaikha, movement khlaikha. 18 bosor pore se borok district council mano. Chini Tipra Motha matro 2 bosor. Matro 2 bosor chini Tipra Motha. Tophano onek ayok chwng. Onek birodhi dol rok salaigo. CPM, Congress, BJP salaigo. Chini dabi no mana hwnkhe chwng CPM ma khlainai, Jatiyo Party ma khlainai, Congress ma khlainai, BJP ma khlainai. Abo bhul. Chwng itihas pore di, chwng sai mano. Telangana bahai khe mankha. Aro TRS, Telangana Rashtra Samiti, Telangana ni Anchalik Dol, TRS, boro dabi khlaiwi Telangana mano. Kono BJP dabi khlaiya, Congress dabi khlaiya, CPM dabi khlaiya. Jharkhand bahai khe mankha, aroni Anchalik Dol, Jharkhand Mukti Morcha, boro dabi khlaikha, Jharkhand rajyo marinai. Anchalik Dol, Jharkhand Mukti Morcha, dabi khlai boro Jharkhand mankha. Obo itihas. Chini neta rok salaio, ang swkang nukha. Chini dabi mana hwnkhe, chwng BJP khai nangnai, Congress khai nangnai, abo bhul. Boni mang takhuk bukhurok, norok uansukna dorkar. Chwng tini tamoni mang oro phai. Chini bubagra netritwe boni leadership no tani oro chwng phai. Chwng oro phaimani karon. Chwng tamo na? Chwng mukti nango. Chwng yoksama nango. Ang khaka je oro phainai rok jotono bwkha bihik tongna, chwng salsa le salsa chwng mukti mannai, chwng yoksama mannai. Ang bihes khaio. Chini borok sina nango. Tak phano onek borok siya kho chini borok rok. Chwng je thokijak tongmani, birman mai tongmani, chini manthai mayang tongmani, abono chwng chini borok rok dukhu wngna nangya, rwngya. Chini borok khasiya, chwng bubai bengaijakmani, bubai chikon nukjakmani, bubai thwngjakmani, abono chwng bwkha jolainani siya. Chwng lachina siya, jolaina siya chini borok rok. Abo chini durbhagyo takhuk bukhurok. Boni bagwi tini ang obono sanai, joto takhuk bukhukrok, chini 2 din ni session, chini kwbangma neta kaham kaham kok sanai. Ang khakago, tin salnwi ni session, agami din chini kormosuchi, chini future course of action, chwng khlainai, chwng joto bai salaigwi, chwng thinangni samungno chwng khlainai. Ang khakago, tabuk jotto Tripurani borok rok, chwngno nahorwi tongo borok. Tipra Motha nahorwi tongo borok, Maharaj nahorwi tongo, sara Tripurani borok rok, 14 lokho borok rok tabuk o session borok nahorwi tongo. Abo simiya, sara Uttor Purbanchol ni borok, atta rajyo North East o, borok bo nahorwi tongo Tipra Motha no. Tai chini sara Bharat borso ni borok rok, Uttor Purbanchol ni borok rok, tabuk jotono chini Maharaj nahorwi tongo, Tipra Motha nahorwi tongo. Aboni bagwi chwng bwkha kwrak mangnai, chwng kwsrang mangnai, chwng thansa mangnai, je borok kwsrang, je thansa, o jinis belai kotor takhuk bukhukrok. Ani topic tongmani leadership ni kok sanani. Ang onek porei phaikha. Leadership bahai khlainai chwng. Puila chwng kwsrang mangnai. Chwng sahosi borok mangnai. Kiriya mangnai chwng. Je borok kirinai, abo thwinai. Je borok kiriya, abo mwthangjaknai. Kok kahe tong takhuk bukhukrok. Freedom is not given. Freedom should be taken. Chini manthaino chwngno bui riya. Chini manthaino chwng sei se mananai. Our demand chwng chwngno sei se mananai. Kebo chwngno riya. Aboni bagwi toi tongdi. No bwkha kwrak wngdi. Bui bai ta thwngjak di. Buini kok ta khna di. Chini nahormung kahe tongo chini. Chwng Greater Tipraland, Tipraland chwng san tongo. Article 2, 3, aboni uddesho chwng samung khlai tongo. Ang kha kago, tini 2 din session, chini ang belai kaham wngnai. Ang haino hai jottono no hachal sampani phainai, ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno, ani paiphlai hambai, ani Tipra Mothani wngwi, ani bektigotoni wngwi, tei ani poribarni wngwi, ang jottono ani khulumma yapharwi, ani korok mwtai kha, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang ex minister mwchang Mebar Kumar Jamatia no nangkukmani kok sai khwnarwmani bagwi. Chini pandao tabuk tei kisaswk narwai rok phai sokpaikha, borokno chini o tangsao lamsokjaknai. Puilao ang tangsao phaina bagwi koboknai chini borom gwnang MLA mwchang Subudh Debbarma no, tai borom gwnang EM mwchang Bhaboranjan Reang no, borokno tangsao phaina bagwi ang koinai, tei oboni loge loge ang koinai borom gwnang EM mwchang Suhel Debbarma no, borom gwnang MDC mwchang Debojit Debbarma no, Debojit Tripura no, borom gwnang MDC mwchang Dhiren Debbarma no, tai borom gwnang MDC mwchang Uma Shankar Debbarma no. Dangsao borokno jotono no pal baksa khe phaina bagwi ang koijao. Koinai joto volunteers no borokno rwmai yapharwi borom rwnani bagwi. Jotono pal khe yapha khorok di kisa. Haino hai kisa saklaimung chini joto waris rokno. Kwbangma tini chwngno saimano chini tini plenary session. Phiyaba chini plenary session o kunu cultural program tabuk sak jora kwrwi. Chini cultural evening wngnai 6ta ni simi 7:30 jora. Chini tabuk only speech. Kebo judino yang ayang thangyawi, chini plenary session belai no important. Chwng jotono oro khwnana bai participate khaimani rokno ang norokno jotono koinai. Ayang uyang thangyawi jotono kaisa jaga still khe achuk tongna bai norokno koinai. Chini tini program ni tang bwtang, chini speech, chini painai 5ta 5 jora. Aboni bagwi ang koinai norok jotono achuk tongnani bagwi. Tabuk ang koinai chini borom gwnang MLA mwchang Biswajit Koloi no kok narwknani bagwi Role of Youth in Tiprasa Society. Tiprasa hodao siklarokni khlaithai tamo abono teibo sai khwnarwnai. Bono dangsao lamsokjago. Now I would like to welcome Sir Biswajit Koloi, Honorable MLA, 12 Takarjala, to deliver his speech on topic Role of Youth in Tiprasa Society. 15 minutes. Jotono dibor kaham. Awas le kisa kom no. Jotono dibor kaham. Thank, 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 thank.